So Fransi nalitum afan nilitum nang cohang ateng pen media korte itum kibang nang pali ponang itum pa kiro pilo kasi non sitame pini press meet kiro nang ko adim bangke nilitum dak BJP a party pen pini ki thak nang ko bangela henlo athi tuki damtang inut Ranjit Kramsa amuni ke BJP amuni lo Ranjit Kramsa take ST Morcha long si secretary lo alang litum hukum sing teron pen peng ke chehang alam thi ki klang along pen pinian bangke EPHLC tum pini gari lo parnisi ben lo tum party alliance pondo lasi militum kipudun kangtung bangke personal ametara long party aphan isi ki pathe bangke lage chok chidei lasi laso putha ka bangke lage party pen party alam amasi ka chipudun abe la pen lasu total episode la tuma kuri bangke political isi ali ke chu NG phansi la tuma bangke claim thuro holaso alam thi kang chap je phan bangke panung thu kuk si la tum personal alam pen non bangke party phane pa divert phan la suang bong ben ta chu phudun de pin CM saraphan target appoint ge murdabat pu pen chengnok gunda pu pen chengnok la tuma slogan lapen ladak kumanmat si kidoma kumanmat si kavimata statement latum puda pakliar kali lasi la as a whole total abu thaga bangke lake bang personnel amitarang bong pen lapu lapu both side ta case chipi alam thira tum arjun long pro the law and order amitar long sigolo law and order amitar long do bomang bong sitame latum ke nona bangke kaprek ধারণা গেদো ইফিজি বার্ন করিল ইফিজি বার্ন করি দেতেন তা কপিনি তা ধারণা দো লাসি আমোটিভ বাং কপি অফানসি লাতুম লাসো আমোটিভ কি বানমা ইসি বাংকে মানে আংতং তি তুম আফান ইসি কি পুদুন কাংতুং লালো আলাং লিফান নিলি কি পুদুন কাংতুং বাংকে আজাদ ইস্যু লেক্লেম ajat a isu le claim sita emotional blackmail ben bang claim nang emotional laso bang aphan aning ki pathi amitha aning ki thi airset from set lason amotif pen mane provoke kuri idang ne lasi lake bang personal metar lo preng chi hang pulo halda kona preng lo ne ko pialam lo ne la an ludure nang lo hala bangke bang personal alam si dang lapen non ilitum nili hukum singa alama bangta isia saubanang kokji tepi potma bangke hukum sing ke nilitum ta chini kadu beda chini laso a history alam jong si langdam pulo tangte inut bihek a osu ahem kicho biduna osu alama long pustame alangli ke pokso akes along alangke nonda dubo lapen pokso akes nonda jujje lape ahem ke chobidun lape ihi nanat lang namno pulote aku receive alam dakla lasi lahai kaduk beta court along alam ki dotang do lape non huladak kedam amenta mohon tiso amenta endet kumamanni amen ki endo hoda amunit kamibe tum amenta haladak enare lasi lapuson kachikoi pen kumani personal alam pen kaprek party net ke daivar bangke lake mi sensitivity ate BJP a party longta non pini ke munit ke kom pugena matharang ne sita BJP a party atum ke pini sita me peacefully alampen lape insam jin nai pusi laso alama bangke party alam lo wanwe sita pini non ana bangke latum party afan kaningje abisilit pikan lasi labangke mi uang the kalidaji lapen lasuang the kabang bangke lake mimi daji lasi halatum ki claimi sitame munir afan emotional blackmail pen bange claim danang ne jong si angtong ti da jong si peaceful ben si claim pulote kunani adim pen parjuje pin pen mani ahema thengnu long nujok ki somda permission ave ajada ave pen nujok ki somda
lahai itu mapan attitude ke mesen apan ke lasi non ini tu matha nei bangke non laso puthak penjong si ahok ahak la pudambom pulo tangke party na jong si wangbom putin itum da party pen bangke itum da workers along party along chingwai na ko lasi la bangke isi ki pudam kang tung dolo lapen ladak along jai kathar afan alam sida itum wanang ko athe jai kathar ke rat afan ipacho bay ke lake nini tume victim bole si bunda cho athe pipot ma pune pui bangke aprang na ninje non ta ninje monon pile ninje bomi athe alang li afan pinike latum APHLC benge autonomous state apu thake nilikai da ninje lo memorandum na hokta piram dela DC office me ta latungi pakta memorandum theklong lela dispur long ta autonomous state a memorandum piram theklong lela tilhida lela sitame jakas ahut a movement banke APHLC awi aprang banke jai gathar ke talks dolong lo hola so talks ke agreement awi pin pen jong si talks pa jutkok pulote jai gathar lapen hala so hutame kumamasi kes ki doma kumamasi halda guli ki roma kumamasi ki thi tum phan mange respect pepin etum ke movement ki claim atum kali kusi lasi lason alidar atum si lapen jai gathar ke sakuri ki claim bo mahut alangli officer do bom hut DC do bom hut karbi akhe afan kon lo contribution ite laso pen bang thulo latum 24 plus konta latum ke mane pilo keche aso fan mane voters pen inthan nahi puta APHLC tumsi issue ke hijack sita APHLC pen le laso issue ke kirais kali mati 24 plus pen sila tum kirais ta laso issue ta latum pachunche ni lo pachunche si ako APHLC damlo labangke upifan lo pulo election ke pathri fansi APHLC a concept ta aprang ke jongsi langdamlo aprang pen jongsi langdamlo pute aprang ke all party chingrum si APHLC ke sing lapen asam along ili tuma phan language ki a ek nang ka impose aputhak pensi ke sing sita nona bangke pilo jai kathara party bangke asam along okhil gogoi afan lurin jutti afan lahai tumen chenglok atuma afan bangsi alangli ke pangrom pensi akol so party ke sing pulote oansi mane laso puthak pen jai kathar karbi akhe afan isu ki pachun unjima hala bangke ilitum langdam nang kogi anchot kalilang latum re-election alamta ilong ta haidun ditet lo BJP ke karbi anglong long 26 seat along pen 26 seat ta rat ahir jume rat atum kanghondun pensi 26 a seat haidun lo holo so 26 seat along rem lab api bangke jaiga thar tungke re-election dowekpo ku alam pen kiduk kilak arat afan tangka kirung alam pini chini paka re-election doji amen pen tangka rung si kumani ke ladak han ka chior do tum pidun lo kaching hon hemprek amen pen ko tum ba kumani ke khay amen pen mane ke heng ka chior tum mane ke sangti ki fur tum mane ke auto driver tum kaching hon na joini pen si ki claim pami jibon pusi alang lituma bangke lasohut sikai ni pen patame hajar pustame tangka chirung si paklem lo laso tangka pini ko natlo hisab ta ve re-election banta parsuta ve noni re-election dolo ma re-election ta ve lason thak si kaprek issue mentune ke mane case ka chidan dam jia issue men pen poisa rat afan kiru mentune ke lotaria men pen poisa rat afan kiru lapuson mane APHLC pen rat afan ka chongthui rat afan ke pamanghu rat afan mane hala ahokpet ki claim rat afan latum ki ke pamanghu bangke pini dhora cholo athe piposi dhora cholo padim ki pudama bangke isilang name lo pulo tangte non maximum APHLC long ki claim leader to abangke ongdung BJP nat banglo lapen adhe ka bangke APHLC James Hansen asidolo athe pipot ma bangke re-election alam ta jutko hemprek alam ta nahok ta palili det la kaduk kawi ese hol langdam lo pulote
jai kathara tum a party bangke pacho baik pik lapen lason emotional a blackmail a isu ben sila tum bang pathuro lasi ihi nanalam dai pulote non hukum sing teron pen kachifo alamalong bangke dak party van videt sia kini pon party van videt sia kini pon athe pipot ma hukum sing pen Ronjit Kamsa tum kopini tum ke paking nun si paking nun tunai ke paking nun jong si paking dun pulo tangte laso bustu bang ke latumang bong misunderstanding dolo pulote misunderstanding ke doduna phan ke karchut dun kalira misunderstanding ke doduma phan nang tum ko pilo ahok pet alam ubang ili tum paking nun pulote laso isu bang ke lapuan ke thedamia isu galidat ta sita non bang ke pipolo laso isu ben bang ke politics ke pathu idamna bang sidam ro lalo lapen ladak ke tuliram ronghang CM sarafan मान के थे नहीं इली तुम माने के पिनी इतुम डॉक्टर तुलिराम रोहन सीएम था को माने ले सीएम पुनल काचो फोदुन आवे पिना फांजोंग सी नांग लिकायदा माने गुंडा नांग लिकायदा के थेकलोंग के नेगेटिव पुलोते आरनीसी बैक एपीएचएलसी ता पॉजिटिव आधे कदिन थेकलोंग था बांगल पुगानो आधे पीपो सी थेकलोंग था पुने पुदाम बांग के पिनी इली तुमलोंग एमएलए आसित aprang ke ili tumalong sit prive pini sit phojong si ke pabat pulo tangte ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang ke claim pon a join agency pini ke ili tum sit pho ke long lamet ame phan aprang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along sikai si de ki pipon bang avela grant net mentune council pen ka chirap le kapre kalam sita non bangke CM sarsi 1 crore pineng aningkan anke pabat kon erlo Dr. Tuliram Rohang CM hiboma ahusi Karbi Cultural Society afan ke cheng lak hopen pinge kuti si non state government penang grant si kuti pli 4 crore run cultural afan ke pa develop jamen pen pinge long tanglo lapen la solong kaching thura towar si alam le langdam busame ajat le tum chipu ajat le chipu sitame difu taun long jong si tum pini Karbi Anglong difu taun jong si ili tum chipu dam lo pulo tangte difu taun long kachilar ke dolo difu taun jot kali pini ke nang no lada khawra ghat pen ha west Karbi Anglong kita matwar punon dok muka pe ha rong mongwe nat kita matwar punon 4 line punon lapen rong laso kaprek ali long puno sitame pinangan ka development ka chingthura bangke atok anu sitame pini bangke ahok ahak langdam lo puno te borpung tarapung anta ali towar kili lo angdeng pini ini tum theklong lo puno tangte lahai ke latum theklong le sita tato bangke lapen ladak adom tin da lang jun non nei pu central government pen ateng pen non ladak claim bom lo jol jigon mission sita ladak claim pon bom lo la solong adon tin da an mum medat nei pu ration card dolo Arunadoya dolo job card dolo la hey prek jama scheme banke kidu kila arak alo ini tang lasi last kijut si CM jituniki alang ki dreams alang rat aphan non lam than bom public interaction CM sar interaction dam det pen banke rat atumlong isika chelar la pen ning ki the la pen ning ka arong do people lo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council si homosti along kodat ni ke dam de pin hadak EM da kile dam ki kom CM da kile dam kom MP da kile dam kom MLA da kile dam kom adimalong son ba develop homosti ang bong ka develop na long le ke dam kali develop le muchot ki dam pen party department pon det hadak party alam pu pin hadak party alam pu pin si halada ke party alam ta kapre ka party banta hanglo sorgari gambra phan hanglo lapen ke thek kere tu phan organization da KSA tu banta hang pon lo lapen KSYC tu banta hang pon lo kapre women organization nu banta hang pon prek jam tu hada chitong dun pen session ki pidun CM sar phan lason claim te meji busar lapute claim te meji busar pu session ki pidun ahir jume ki pidun adhe ka to sorgari gambra tum adhe ka tum ki kapin khadun sar ni tum ke mane tum pulo ni tum ke alina langadim phan ka siksak school phan ka siksak pen chenglok anton open discussion khula khuli pen
kaching wai itum ining chichor pen kaching wai kaching sai pen non ipran kengkam kachijora bangke ilitum mesen atwar ki dam je phan pu CM sar dam det pen bangke APHLC atum arat tame pinangan theklong lo laso along nang aning kachirui pen BJP anat ke bang pen ilitum along ning isipet pen ki klempon je along bangke alang litum ta kaching rumbang nang dun lasuang bong long pen ki thinaya positive bang lahen lo je non present along ke ilitum along det kali karbiang lo context long det kali India na hok sita me doan movement ki claim a party tum sita pinige discussion along sidolo even Northeast region pulo tangte NSCN IM ke ka strong nai lo sita NSCN IM atum sita me pinia bangke latumta government ka chingwai ka chingsaya phan latumta kengkam chiorang ko lason thot thak thak si ilituma CM ta lahai pin khadun pen da karbiang long ta rat thurpak da ke bon kankir dharna ke do armugachi jeng pen chenglok ilitum ningkan thongkepra sirkep aprang ilitum claim lo SDC amen pen itum 30 department one lo man dolo sita itum hempre kalilang ihina na thu lanchot ke long lelang itum soluk sodak hile kaman pen si itum ke chesong nang pulo hala sohuta ilitum along bangke la hala sohuta itum bangke MOS 1 la pen MOS 2 ilitum chitok konlo sita hempre kalilang sita ilitum kichun ponjia phan lasi non present na bangke ilitum koloso atwar pen siklen nang pata to tangte non government atum chedon khordo difu dispur la pen Delhi an sitame BJP a government chidon thorapot CM sar bang pinkhat lo party alam pen bangke autonomous state alam bangke vote hang inang nelo autonomous state alam ben ke party ba thinang nelo ning isipet penle ilitum kaching bai kaching sai phan ilitum bar lo nang ilitum la bangle pichipin khat nang usi chu heta non het jong lang Omar Singh tiso sar lam ninje je aprang parliament lo ninje je aprang karbiang long team karbiang long pe dak bar lo kijapon Dr. Tuliram long hang japon si CM sar japon si ku Delhi long lelo Delhi long chingwai pensi dak Dr. Jonto rong pita do dak Elvin Teron da do Dharam Singh Teron da do son karbiang long intellectual atum an chingrum si hala dak proposal pilo ituma MP phan paning je dun lasi adhe tum question ke karju do dak laki aprang da ninje lo ke aso hukum sing men chenglok kaprek APHLC tum kaning je do sita aprang ke Dr. Jonto rong pi kaning je dun bangke opposition IMP sita non kaning je dun bangke laki nong ruling IMP si kaning je lasi laso difference ta itum lang nai lapen laso along pen non bangke government atum ke hang thu bangke ili tuma phan constitution lok amendment nei pusi 125th amendment na phan bangke ili tum non ke laso ang deng tambom 125th amendment along ke copy pc thap nai ma pulo tangte ili tuma bangke non ki dam tangte electoral rule le somar ajar le somar sitame itum governor aphan kapin khatdan un ajako lasi governor aphan kapin khat un ajako bangke non laso amendment ahut ponte mesenji amendment along pon nai pu penga chingwai si ilitum proposal pidon lanchot kali ako ilitum along pen mane ako laso dim along direct funding aphanta ilitum article 280 alam bata ilitum la dak 8 dun la pen dak reservation alam ta ilitum 8 dun sita pindangan atum la dak reservation aphan ke kroi kri atum do laso pen aka siksak masap odo lakemo itum apor hut itum chithan noi sitami pinijong si langdam mo pulo tangte ese pula bangke APHLC long a party bangke non na bangke pilo goi thoi bangke aprang ha re-election do nai kechi afan but than nai bu penang komchot pinyana bangke ilitum theklong lo bang pharo isita lengune dat asana angteng de rok la bangke rat atum alang litum na chichini melo lasi lason emotional blackmail nangne bangafan lapen lasodim long nilipuang tung bangke Ronjit Kamsa alang litum hukum sing pen kachifo alam ke abangke lake personnel bang ametarlo lapen prenga chi hang ko alam lo posi laso bangke party ban bidet nei lapen lason provoke kuri bidet pen ako jong si provoke kuri party atuma bangke pinike hu rong arat alo bangke ili tumta leaders atuma bangke theklong oida jihatang message kile lo bangke kapre ka message le rokta hai lasi lason ka pachobaya party lapen ni 100% pudagi APHLC के हेम्प्रेक की हंग अपार्टी गली
hemprek ki hang a party afan ka disturb a party lo EPHL si lagi lapen la suang bong apula langda ben lo pulu tangte jakas a tox ki pa jutkok hen lo approve lo jai kathara lidar ke lapen la son thot non jong si government atum tox wang nangji pulote latum non la so latum a party atum la so ka chesong haiji aja kong pini dolang ma avelo la si chesong se latum ke ka chesong party kali la si non CM sar ka pin khat along si APHL si a hokpet hala han ka chojor hala auto kive hala ilitum katu kavistami nilitum anda hemprekar ya rabina nilitum anda hempreka pan kenang jia rabina lasi ilitum bangke non kichun unji atwaralong chonghong dun sina ilitum jong si kipachun una twarlong dam depen kichun uni atwar dam rong pulo tangte ilitum ke lake muarni si twar ke mangu son mandaji lasi non kadu kave karbing long arat ka chingrumalong ilitum hempreka fan 125th amendment ke pachun aphan lahai long bangsi itum important pinai non important pinai bangke hukum sing teron hola arlo so phan ahen ke chobi itum han ka cholang rempen chenglok ong dung latum video chitame kopilo film along society long bestame alang li phan out there lahai alam thepe itum personal alam thepe itum ludunare lopulo tangte ili tumke kuma phansi hang pi hempreke karbia khai phan ili tum ma phansi itum iklem pi karbia khai phan pulote karbia khai tum pinda ning si dolang la pena kaduk we banta nilitum ke ning oya lama we la si wangnang po claim ra petnang hemprega farman longria farman la pen non KCS long sitame itum ning si pet pen chingrum pen si itum claim pachun pami kanai putan si nilam the ington kon koklo non market besang press media court itu dan spokesperson guy lai chaning leng dan ronjit kram sar di foto lasi mai penangan ta thamlo non bang ke anisi a घटना ला pen APHL से तुम डायरेक्ट मने इसी abnormal views के कलम abnormal views ino to mune da तुम by cell leadership तुम long man plan play abnormal views la pen ke aimless la so leadership la lo tangte general people to chinne ke apatai nel to pulo je mental degradation aso je crime la salang litum dorsing rong hang phan attack je in champu nang kudet map nang chang nai la so explanation sinili pi po bang khe ko son lo map chang ko mat lo mental degradation ko mat lo aimless leadership ko mat lo mane point blank ka ba bil ko thegrong lo ani sehat alang li preng chang ro jet kram sa alang li lo preng chang dam lo preng chang dam pulo tangte ronjit kram sa phan se target nai preng ka chang dam ke ronjit kram sa ami phi gi kai ke Dr. Tuliram Rongha justified kali total justified kali lage target bihin homrat lo lahlo rasi tumi pu je isi songja ja ponji pulo tangte si clear cut isi ambition do pen si claim nai pele tumi pu hola dak jirpo klang kle pin BJP atung pen BJP amen panalang li ke poisa ka choram nam ta kali ta kangton ke kadu ko BJP afan kangton ke me phigi kai ke Dr. Tuliram Ronghang afan lasi bel tumi puji bo bangka alang li tuma bangke epiloma medical lasu test nai laptum medical test nai how much their brain is active or disactivation la saputha bangka chi kene nai lasu clear pinai pupe pulo tangte mo pher bangke anutin phanta ington thrupo mai me phanle pene pusita hok mai me nubba phansila ke sorsa po lasi alang li thum lasi map chu hang nang ji po ba pini dharna ke do unjustified police law and order atumta lake justified kali alang li thum la sa point ji bangke alang li thum phan arrest back nai nel tuma demand arrest back nai la bangke lake law ta permit kali la somke justified pione lasi la tuma along bang la tuma thinking la tuma policy la tuma piloma akedar mante a brain behind mante la tuma screen behind kumai me dolang ma pusin tuma bangai ke pu pirthe puthat pahiruk bok je phan la tum aning ke hang dong isi notta akime theglong le ino tamune da phan pulo tangte la so mune da phan ke mang hu me munit atuma phan bangke kanutin ta human being
munit pulo tang te munit hisab kene ta alang tung kitin ke mesana munit apanta ka chong hu tin kok ka chong hu munit apanta akime tin rong pang thek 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 kasi pang thek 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 munit pulo tang te laso leadership ke ana bang ke aphidalam lo isya khai along ri pa jok dia phan ame thanga khai pang ke song ji pula tum je tu na ga seme la ke pon e pon thek thek laso puthak sinel tum pu bang ke ralo je non alang tum piloma laso APHLC punon nang hachik krong don je preng ka chi hangdam along mai me pene chonghu chonghia long anda ka depend dia phasila to bangke ngonge thur pa ami thanga long le phelang ta ahoi chi chini ne si jai kathar ke hola khotpute do mode hola dak pilar somdam lo hata dakta ahem phu doko Pulilal bose long ahem pu dokok. Pala ahem pu dokok alang abang ke cicini neda. Tamne kamanghu lok man se kami klam pulo tang tela sekar biang long arat tong ke la sona HL sia bang ke la dak abang ke papa widat nai to bang ditung pu ye bang ke. Dissolve nai la so PHL si bang ke. La so leadership ke fit kali. La so khe longri ki ja ponja phan. Aklim angphar heme jangre kiduk kila karat phan. Ki ja ponji po phan. Alang litum kan ninge bangke lake blank fire lo ang huang we chipadang lato ma bangke lasi non ladak bangke alang li fan arrest nai immediately police tum sang sepin da talang depan tarlip nang po lato fan pirma punishment pisi interrogate kuri nai alang li ke alang li tum bang apfo tarlok akam iklema bangke mane piloma unprecedented akam lok salang lo tum ke claim itum long lo poisa ka chi hangda minut ami phi me kai ke doctor tuliram long hang phase mi phi kai bang ke lake majok ta accept me mai me ato phai ka chong hu lo press ato phang koi lok bang ke lake jok che pala jai kathar bang som thap ta thik la son thak lo ino da press phan arju lo bongo sena pulo alang phan sa ko bongo sena eri kono lo bongo sena press ko malo bongo sena ke wan chenga bang pulo te jai kathar la ke dong ka du ko da chini jai kathar binong lasinel tungi puyi po bang ke lason hello je pingi ladak bang press piloma preng ka chi hang dam long ta alang litum entar phiar mai me pilone poisa ka chi hang dam komalone dukan ki dia to phan ananta kadu ka we phana pangrom tak pangrom phu thanga em les ave thanga sincere we ta dedication ave lason song bang ke ladak bang ke karbiang long bang ke ko mang hu bang inton sirak nai autonomous state ala mo pe iltum spokesperson na kai tan ye lo delhi parliament long piloma la ruling party bang first time autonomous state along kani at least isa akarsi do nai opposition paling na kai kya makang tom lason bang laki laki politics kali la bang ke laki abnormal politics la salang li to phan nel tang puji po bang ke arni si penangan APHL sa songa tum amen klang pinita dharna do ako penap tapin ini pipi ni claim je ta kachisek dota hai la hai aputha ka bang ke BJP atumta la sona bang ke koi thap ke koi thru bang ke chichak che BJP atumta athen tumta da ke karbi phan ke pa jok je phan se lada kamikle lada karbi phan ke pa jok je autonomous state palong je phan se dak sacrifice atum do pik non asiam dr tuliram long hangman chenglok penanga tu ke lada sacrifice atum sigong lo alang tu ke la sona sacrifice along notable isi alidar along awi ne tu ke thegong le la sila da ka bang alang litum kaduk kawi netung ka suning ria bang ke lalo je immediate hukum sing teron bang number 1 no nomor hem bang sam beng nang hukum sing teron along groben hola kaprek kani je thap mohon tiso awi pen na phanda mohon tiso do kusi jipu hola kumai ne thegun long le pen na phanta anut aphan ki koi thak long kiri tiso dak nelitum media amude da phanta longkiri tiso do anut aphan laso ki koita baba interrogation pakka je aphan police aphan map selang lito aphan punishment pipen latum aning kamatha alam ulai vek nai la hello del to demand immediately hem kang something sirak nangko bulate la support abangke aphid ong ma spirit dobom je aphid ong mane indang ong lo tong situation abang kopi ton cheplang puni ton thekile ate kipa chubai tan salang ki pru kipa chubai alam si prudut
isinat men isi waidak a destination awi lasi piniladak lang thong press conference ahin pen la solam the puthak patki dak pakanai alang litum phan belitum ki puala la PSLC kan asal puthak ke sombong program channel itu BJP kan kupini ai step ke dengge panal itu katise ke tingwai So claim nang ko po lage jong si mane nilitum ke laso extreme atum jong si dambom lapen target ki kupilo la tum ha a motif si nitum ke kachini gang tum lo athe bang personnel ka chi bhong long jong si la tum party ban det pulote mohet besang than lo mate nilista mening je lo mate kachi bhong bang personnel alam si la tum bang ke ame fi kai ke hukum sing teron pensi ronjit kamsa se kachi bhong ame fi kai ke jong si Dr. Tubiram Rong hang CM sar phan a slogan bang ke mane MLA phan mane IM phan jong si udam rong pulo tangte a intention e pilo motif ke ko pilo pulo solam ma wala lasi lage nitum ta ing samjin bang dono dagi lasi laswa adai bang mothe nipu bang ke latuma pha bahini ke chi bhong long ke pang sama phan si session ki pidu nai ma dangte latum bahini ke chi bhong alam long si itum kar bidu ala chelang silet nai nili tumahin be matha ke latuman session PC ko PC nang tum nang tumang bong ama la nang tumang bong chi clear na ko bang si tum pudu nai mati ini pirangkat hingam tong di kethang je lo BJP tum PSLC ke klembang pura pen student leader atau makan patai potrok kethel ke hap gundagiri ke cetaklan kolam di siapa yang koplo ke cheng malo la lang nang po ha nang tum da lang pa me katha hala tum laphan ko bipo lo comment tu ni BJP ahin pen comment tu ni ke cheng ko son duma abi alang tum ki putang alam posi la so ka repeat pot ka reply posi lai hormu gido ke yong si alang li tum yong si juno pik pen ke tok do nang li tum non hera tek noin CM Saraphan atumi ni pine Facebook no inu fake account pen ka aka kupine teki ripacho alama ka use do nang tum tek nong thai so la son yong si tok det pulote case FIR prepared poma la son yong si claim det la son wording yong si use det pulote la si kunat ni nang li tum BJP pen ba nili tuma lidar atum ke pangcheng dam duma abi ke pangcheng ke kumadlo PHLC si pangcheng pinidano nang ni tum lang nampa mekana pinianda ni tum normal lo si dola sita ke pangcheng kumadlo ka provoke ko mamalo dak nang ni tuma thengnu si rate chini lang lasi lahe emotional pen bangke muni dan blackmail nang ne kimesena towar si dam nei lasi non iritum ke mafan lo karbi akhai ban si karja karbi long ri ban si karja pulo tangte karbi akhai ba pen karbi long ri angbong bangke adhek alam itu media lo adhek alam itu konali level lo kontisi ini tu mesen adim lo ansi ini tu mas solution cipi teknik ko ba ladak yong si komani yong si laso adim lo alang mitang interested emotional amhang cipe set cipa prung set pulo de lagi motif dolo dan opini something alang li target do hala so puthak ba lasi hala so teng pensi hukum sing teron pagi arrest na ko aron et apen hukum sing teron long non masi law and order situation phang homa la tumadan arrest na ko karbi go back puke first time lo thaglom karbi go back pu kumatlo lage karbi phasomone ke karbi ta phanda chini ne ami thanga longri phanda chini ne komas ta chini ne khe longri alam chini ne sono to kumatla mone ma puina to APHLC mone chita ni tum hola phanda bang non ma pari re lang ta pari re ki chita non ke prenga chang dang alam pen si BJP phanang ko BJP atung kaduk awe non kang ni from tim karbiang long khijapon na leader tong puene hadaron na munit tingkok maladak kithek kire munit do doctor engineer tum tado da qualified munit tum tado ta nil tum pupe ke ta la chong phone phan net nai bune tum po bang ke la hello kumatlo la so kena instigate pulo tang ke ronjit kram sa prenga che hangdam pen ame phi me ki kai ke karbiang long a CM phan la ke justified kalimate like unprecedented lapen condemn strongly like pinrem vek nai karbi homas ke thek kire tu karbi anglong a society katuk kawe tum thala ke pinrem vek ne target kali like target bihin homra mo pen ki pula hello lasi latum bhan ne thumi pu bang ke latum a mental pini problem doma latuma thinking along bang
target ihi konai ne bang sige pang bob dang kopia motif lo latum lason screen behind kopi lo laso bang sila ke lamso kali bahari alam lah bang langdam paka pulo tang te chua phrang a meeting along panel tum ni isialam nenge lo Pakistan na long isi corruption amen pen president of Pakistan a phan nep nai pulo Supreme Court of Pakistan alang phan bang kadok awege kroilo corruption pen Pakistan kini a phan nep nai a president phan pulo nep dat pen ba alang li phan bang ke rat public place along si kongyuk nai la pen 2 kilometer ki thur nai polong bang ki thekiri to bang matha de lo kopi lo kola dak pasi theklong lo kola so Supreme Court alo Pakistan alo Supreme Court Chief Justice bang ke apu kini abang kali apit theklong lo ke kama bang ke piloma bumerang siplang dalo thek la son thak sinon da dak pe la son munit do preng che hangda ma me phime ke kai ko man ne pha ronjit kram sa si preng che hangda la lang puwe aminata press statement la piloma ti preng hangda preng chipinoi kopia dorkar lo la kadok ko phan ington proi kopia dorkar lo BJP phan kadok ko phan pa phopui kopia dorkar lo CM phan kaite kopia kam lo mohon ti so phan kaite kopia dorkar lo longkhiri ti so phan kaite alam to reply chipi nahi ako reply chipi sera kare pulo tang te mo pela senel tum pulo ke nel tum daga pe agenda do ta hai